O na tuyindi maarenmun ŋa toga ke golle joppana. O di Wagadu xirsen xiri, a geni Idrissa Diabira, a di collaborateur ni geni secrétaire général ŋa, a do trésorier, xa i mu dunge sefene xibaare ke. Maremo Soninko. A ga kuɲini. Xanwari. Président de la République Macky Sall, a ga ra engagement be wutu o do ti wo FISO ke financer, a ra respecter. Soxonde mani moxo siri. Nabure lo, o maxa gare ŋomera, xalisi lo, y a beaucoup d'argent. Yo, o ga fumbe tirindini, festival ke ga debari, xalisi mbogu, xalisi nga bogu. O kuma fo wari, o ma fo mugu. O kuma nalde, festival ke o kuma du wara noxo. O ro xalisi bagandi. A yagunte yan, fo be ga xo festival, a na dangi sine do fo, bina laganti ɲangi. Ken c'est plus qu'une obligation, c'est même un devoir. Ken ken newe ɲani. Donc, a na calcul ndabari ke yallo ke ambogu avec des preuves. Jama la munguno xa, mais a ken en tant que responsabilité ni gari confier, il est temps, on giri ke tan, on a fo, on a fini quoi, mais on a avancé quoi. O ku giri Wagadu, Soninkan ɲugu sake, Soni remme, goli ɲiŋana xore, onti kannonto jambene, onto feyini, onto logo nguru yigene hara, bada, bada, bada. Non, jamais. Mohamed Naila Maman Siring Maman de Xempa, o tina keni soya, an ga giri nantere katoya, kudona masala deberi. Ga tangana meɲi xore kebe ga ɲogo maxa yar Dakar, i ga xil Festival International Soninké, a ga ɲa février 2018. A dangi do waccinaxa wuccilamane dangi. Meɲanu kunga kudo mare mundan kata famunu, Soninko nga deben sino filli su. I na jamane sukandi na deberi. A ri ɲa deberi xayi 12, Nouakchott ta bane, Bamako ta bane, Dakar ta fana ni ke a kun ga deberini, a ɲa meɲi xor, xor, xore. Ban fo nga tangan jamanu 12 kuɲali, kefin Sénégal yime, soron giri Afrique, i giri États-Unis, i giri France, i giri Espagne. Ay tangan wujunu man me xadam remme kun participer xibare ke. Fi ke ga rin kunga Sénégal ta fana ɲani. O ga deberni. Ke ŋure an expérience kurumbano susu dangani. Xa lada ɲa, fi ke ir xalife debe ga xil Wagadu jida. Wagadu jida bange kankota. La Semaine nationale de l'alphabétisation en septembre 1985 à l'école de Waguñaay. Fedu kerej yande meɲa kota. Soninkan fedu. Bogu xura. Union des volontaires, ken silami mi feɲa Ablaye Bafede, i gasi Ablaye Bafede. Dutu, Futanko association. E soy namusu, Wawundanko. Jagi mbundange, Demba Traoré, de Madika Mamusun. Kumpe du kerege meɲi, fo debe, yogoni ragende bari, hein? Yogoni conférence tan de, xid foto yu debe. Kenga ɲimi bira ben o ga taxu. Ba suwade jabi, n xannen na ko gile. Aya ngira ga sigi. A to fedu ɲa fedu kerej. Xoronte fay no na ke fo na ɲa fedi bane, o na ɲa fédération. Ɲande conférence debari. Nti danga, comme keta, o suga tino o bugu Wagadu. Nti Wagadu jili ti remu kerej. Wagadu jida, toxo ke bange kunda. Pour festival ke nan kat organiser, on a réussi. O di calculer an xaw gemme 250 millions. Kun 250 millions keta, o ku garu kumpayi, o communication bono bono, 30 millions men xaw sikira baten. Bawon communication xaranŋundina nga ar xasi ɲaten bur, bur, bur. I ga do tirindi golle be, o ku xono deber. I ga do kubeni xa kinoyi, en termes donc de finances et autres, o do contrat ni ndeberi, presque o gede kebe kitay me xalisi nkille, an ga na su kof me anta dangin 4 millions. État financier be, o ku, o kitte ke jofe kebe quoi. Commission finance ɲa maxa. Malheureusement, nke ke lanti tinanda, o ra ke do ke do ke do ke ya dépenser. Parce que nke gelli xibaru ku ga joppe. Nda simma nga na commission kini sere. A di simma yu ɲa lini kattanga. Parce que commission sere bane feti. An do bureau muma ɲan taxunu, an di na gol ɲa. Woga échanger kendi, woga taxu, woga xidi fate. Woga ro simma yunko. Parce que wora simma ti FISO président de la République, Macky Sall. A ga ra engagement be wuto do ti wo FISO ke financer ni. A ra respecter. Parce que a contribuer. Maintenant, à hauteur de combien? C'est sûr, anta konnanda bureau ke ti a ra ke ari ti peut-être jabira ɲankata konnanda. Festival ke kota. Ndaga. N ga na go sigira xengani kebe lemunun do drapeau ndaga. I da susu xiri, i ma manna i limo xiri. Axa, o do xalisin bagandiya. I sesu 40 wujune. O 40 wujune, o do bagandi. Debe su, a yugo nda yaxare par debe. Ken ke ni debe ɲa yi 500 000, 500 000. Mais debu ɲogo wa yi, en fonction de leur taille, ku de 350 000 ti, ku de 250 000 ti. Soninkan debe su an ga tu Sénégal. Ils les ont tous répertoriés, i debu gumu nga yere Dakar, i su cotisé. Kooku c'est sûr. Yaxaru ku xa feddu 38 associations de femmes. Association su di 200 000 ti. 6 millions et quelques kuna i ga di ɲa moxo su, lanta tina ɲa kundu walla ɲa kundu. Xiti tan i di frenun bagadi. Festival nga dangi xa ndi tirindi. Nti soronŋin tirindi nanti i ga di xalisi be bagandi, i kundi simmi xalisi na ho a sarana. Xa keta i na koni da geli xalisi nga di ho sara walla ho a ga toxo i na tu. Trésorière nga a ma détail kini nga de. Xa tinda nga ni 1 538 000 ken toxo kesindi. Après les 6 millions et quelques. Ken kuna, xalisi nga ro noxu su ken tatu de. Même les 3 millions que la première dame avait donnés, et Banta Wage et le trésorier. Wagati wonta dépenser ne, wona taxundi na xibaru nga na dangi, qu'on puisse voir comment réorganiser les femmes. Cet argent a été récupéré par Diabira après. Il dit qu'il a pris un crédit de 30 millions. Qu'il nous montre les conventions de crédit. A na convention de crédit mbagandi, a ken Diabira na ta fay, ndo banque nde ke ya signé. A ga na bagandi, wo tunti, tambo ke ga wuti, a wuti ti kan toxo. Kuni banquier nu ɲa, il peut pas prendre un crédit au nom de Wagadou Djida, alors que Wagadou Djida n'a même pas de récépissé. Récépissé ganni ganni kebe ga ɲa yi. Idrissa ne peut pas se permettre d'aller prendre un crédit au nom de Wagadou Djida. Parce qu'il n'était pas dans ce groupe-là à cet instant. Ken récépissé noxo. A ra nta récépissé tana dabarini tant que l'Assemblée générale ke ma taxu. Kun bureau, ganni bureau ke kun na taxu, i ni destituer, i na bureau tana taxundi. A na kata portene. Donc, où sont ces 30 millions ? Qu'il nous montre les conventions de crédit et le compte qu'il a ouvert au nom de Wagadou Djida. A na bagando da. Nous, c'est ce qu'on veut voir. On l'a pas. Donc, ke ɲa ni, warante tinande festival ke kero ke bugu. Non, on peut rien dire. Parce que yaxaru ku yogonu wintirindini. A xa tonŋu ɲa ni maxa. An ga na ti kati ke haqirigi, o na ro ke di. A ga ro ken di. Ken ga ɲa moxo be, an nan xawa a konni da. Du 21 au 25 février 2018. A xa février mpaga dangi, ça fait un an et quelques. C'est lui qui gérait tout, c'est lui qui pilotait tout. A ken Diabira ke. A bani ko lot nak. Pouvoir de décision ɲa maxa. C'est lui qui décidait, na ke ya dabari, ta ke ya dabari, ta ke ya dabari. Même calendrier nu be i ga ra confectionner. Pour soru nga na ri ni kiniya pour publicité, i ni kunga ga na bane kame, bane 1000 francs. Kun recette nu su. A do kebe su ga ri. Stand nu kube nu ga ri, a do fotana, a do fotana. Il devait avoir l'honnêteté. A na taxu, a na ti Soninko nda xari. Sere ma xawa dukku, sere ma xawa xilli mene. Sere ma xawa tini li, a ra baga. No geli festival nga ɲeme, c'était automatique. Mais i taxundi calcul ɲani, 1 plus 1 égale 2, avec des preuves. An ga na bagandi, comme an ga ɲi sorun xilli moxo be xari, xari, xari. Mais an na yili xilli xari taxu. Et il devait aller personnellement, debu gumu ku su a ni taxundi. Xa ga ra confiance kita, wo ga ra xa tirindi, xa ga cotisandi. Wo kiɲe ke alhala de, wo fay ke, a ɲa debu gumu, a ɲa yaxaru. Mais yaxaru mbanandi xiri, ti a na bilan dabari. Ya su xoti i ra nta bilan dabarini, parce que i ma ɲi dépense dabarini. Xaalis ma ri kitte, i nta tu, i taxu na tan migiti kati do kati, an ke nan daga. Et c'est les mêmes personnes. On avait tous l'impression, hein, que fi ke, ça tournait autour de trois, quatre personnes. Fi ke su ni a maxa yi, kutunŋa, ils sont là pour exécuter. A xa jama be ga kundu, a sire na xa su na décision ni ŋu dome, xa ni déroulant dome, xa ni assumer dome. Mais tant que soro ku gam ke, i gam duwor ke moxo, sere su ga ntina ta i di ŋe carte ya, quoi. Donc, ken c'est peut-être dû à quitter o ta fana ŋeni ke o ga deberni. Mais ŋa tu xa pey, ke me événement dari Sénégal, o ga dérouler moxo be an dérouler kunu. Fi gebe faraxi na noxo ŋa, les gens vont prendre leurs responsabilités, ça ne va plus se passer comme ça. Mais malheureusement, ken bilan, jusqu'à présent, on n'a pas pu le faire de façon consensuelle, de façon où tout le monde est impliqué. Hadamarenmu, xa ga na gollen deberi dome, a sire ɲani golle ke ga na ɲeme, xa na xirindi xadi, a su na me ɲi, xa na ti golle ke o di deberi ke moxo, o di ke kita, walla o ma ke kita, a su na tu. Xa gilla ga dangi, a su kude, a su taxu, o ma fo mugu, o ma fo wori, xar bane dal. Vraiment, ken do moma dal. Parce que tatana, ke golle me ga na ɲa xadi, a ke ken cikkiya soro nganta sawarene telle xadi. En tout cas, Ken pati fo sire dar. Yo, d'une manière générale, donc, fo ga na ɲa, il y a toujours des impacts négatifs comme positifs. Mais ke fiso be ga dangi, le festival international soninké, on a dit festival, le mieux parler jusqu'à internationaliser ce festival-là soninké, et qui s'est tenu à Dakar, Sénégal. Donc, je pense que impact négatif en point positif, c'est regrettable. Tout ce qu'on a gagné, c'est qu'aujourd'hui, le fait qu'on en parle à Dakar et au Sénégal, que Dakar parlera au rythme des Soninké. Dakar va parler soninké. Voilà tout ce qu'on a gagné. Les Sénégalais ont compris qu'il y a une communauté qui s'appelle Soninké et qui sont massifs, qui peuvent se représenter et se faire entendre. Et nous avions prouvé ça en quelques jours. A ɲa rencontre ŋa, an di menjaŋu kita di, an di soro kita, an di di me tu, soninkaxun xa wulli. Parce que kumbito karagi noxon di, hoho ga ni soninkan namey, a su bogu. Hoho ga ni soninkan laday, a su bogu. O su ni soninkan xanne ke a konno. J'ai eu à faire donc les fiso. J'ai fait celui, nde Mauritanie xalle deberi, nde Mali xalle deberi, mais Dakar xalle ŋa, c'était le summum. Parce que, plus ou moins, c'est la première fois qu'un président de la République, un chef d'État, donc, vient présider à l'ouverture, donc, du Festival international soninké. Et s'y ajoute, Dakar xalle ke, il y a eu aussi la présence, tu vois, donc, des hommes d'État. Dioncounda Traoré, donc, du Mali, l'ancien président par intérim, donc, du Mali, il était là. A su wori, ke ministre da kumpa. Soumaïla Cissé également, donc il était là. Donc, ce qui veut dire qu'il y a eu beaucoup de moyens qui ont été mobilisés. Comme an ga di Kouben évoqué nanti, il y a eu des contributions de part et d'autre. C'est vrai, il y a eu beaucoup de contributions. Comme, mais jama be xa xengiri xa a gebe ɲa. Il faudrait qu'on estime tout cela. Après le festival, on n'a pas pu se retrouver vraiment pour travailler sur tout cela, faire un bilan vraiment partagé par tout le monde et validé par tout le monde. Fo tanga fedde su ga ya an ga fo debani. Xa na semben kita, c'est la semaine nationale de l'alphabétisation. Le Sénégal a transformé ça en une semaine. Ken semaine xa jope 85 ya. A ga jope sage keta, sine su, i na parena xunkini xanne. O kudo kutu ta fana ŋa 1989, sere su ga na ɲi parena xunkitana, i ga na kina, an xa na moxo gomuni na, soninkan kompo xoron do tuwana xoro, xatele kuɲa sagata. I na xatin bagandi, a kota ke ga na ɲi, koye ken moma noxa, i su xannu ku sefene soninke xibare mbane. On a duguta alphabétisation semaine ŋa, on fait le compte rendu, le bilan financier et tout. Xalisi muriye mo yo ku bare. Bilan financier. Donc, o de ke wagoro jirantaxu. An xawa festival nga na ɲeme. O bureau ŋa, o na me contacter, o na assemblée générale ɲa, o xa ga di hibe su golli, o na ko me da, xa ken ma kita di. Moga ke ta xuray lenki. Donc, la na mani bilan tirene festival indi. Fube o ga di échec ntu nga, nga kataxil échec, c'est que nten ma kito o ta fana ngeni aba. Le fait que o ga ma sere su gan xaw sikki noxu bogo ma sikki no ŋa, a do sere be gan xaw golle be debenni, a gam kati moyen nin kit ga golle ke deben. Je pense que échec xore ɲa ke ɲa. Échec fana ne ke ɲa. Fila ni ngani kebe festival ke ga mi ɲeme, fini ku sugu soxkundu. O gam fotan su deberi festival ko ga tuyinin soninkoncu, nanta su an participer, bon, debe su participer, yaxarun peddun participer, sertan ni nabure ngi maxe su participer, mais kuncu nabure ko na tuyindi na nabure ke o ma utiliser xafunga, mais festival ke dangi a fay a ga kebe sar kedo, kedo, kedo ke. An ga tu festival no organisation ɲa maxa. Donc organisation ke ken ke, nke ga na ɲa notene, nti na zéro. Parce que mani ncigi zéro, debu ɲogori. Mukkunu ɲaɲi, i ri yanqandi hôtel nu ŋa, ils n'ont pas honoré les engagements, i ma hôtel nu tuga. I yogonu daga festival ma ɲeme. Donc, kubenu xa ga di, wo gan xawi yigandini, woni minindi. I ga na ri, i ga na ɲi suxbanpo, le petit déjeuner, i ga na ɲa wutu ma midi. I ga na ɲi yarxatana 18 heures. I ga na ɲi ɲaxamana minuit, 1 heure du matin. Mais c'est pas bon. Parce que rien que Khalilou Djeydou Wage, il avait amené suffisamment de riz, suffisamment d'huile. Donc, ken ŋa nongo ken mu compte. Maintenant, a sore kam moxo, a ɲa kam moxo. Bon, a da ɲi ti collège des femmes, ke ɲa ncigi wo ga ɲi wo ga ri sigindi. Collège des femmes, i ra ya su xo ya ɲa wo présidente ŋa. Parce que xoraxu ŋa no ŋa, mais expérience ŋa no ŋa, relation ŋa no, tuwaxu ŋa i xati. À part yayi su xo be choisir démocratiquement, tout le reste du bureau, i da dabari konpe ɲa noxo. Bon, assemblée générale ɲandin taxundi lycée Delafosse, nanti i di nommé ɲa présidente des femmes de Ouagadou Djida. A kota ma dunŋe yimme. Xa hoho gaɲino, danaka ɲanxasi suyi. I su d'accord tan ma yayi, ma yayi, a wutu, a wutu, n xa di wutu. N ga di wutu xa Alla di n dema. Ma festival in ken di xibarun cu ga dangi. Festival in dangi halle kuna. Hoho maxa ɲa. Parce que assemblée générale tana ga ɲaŋi, i ga na ti tinda hari bito ɲa ou bien de un an ɲa, i ra win changer ne. Festival in dangi ya do go ke kota be i lenki. Taxe ma ɲa pour nanti nke heti présidente wala présidente ni ŋa. Xa ganta tan, lenki lenki kota ke Dakar noxondi yere. Soninka yaxarun xirisen ni ɲayi. Ouagadou Djida, i ranti assemblée générale de compte rendu deberin. I ranti. Jusqu'à l'extinction du soleil. Ça, je défie qui veut. I ranti Soninkara su xil. Debe par debe. Debu gumen do fotan do fotan. Hein? Responsable jeune, comme i ga ɲa collège des jeunes, collège des femmes. Debu gumun do fotan. I ranta su xil. I na bilan général debe fiso. Ndi défier. Sere su ra ga ken debe na ti. Parce que nu ma xan, xibaare su sere baane ya ma xar sere baane kite. Wonan xawtel saxaɲa, kat xalisi lit. Wonan xaw ɲan fiya. A ra su centralisé autour de lui. Au lieu de pour intérêt soninké, mais am ɲa intérêt soninké, a ɲa intérêt personnel pour des avantages politiques et les privilèges politiques, ɲa gi kitano moxo be. Donc je pense que si politiquement il a réussi, bravo. Donc, mais Soninkara ma, il a échoué, a échoué. Tangara Soninkara nkare, ar Soninkara jikken xos. Ar Soninkara kutu. Lenki an walla an mugu nan ke, ta xuna réunion na mugu nan, kebe ɲa xar Soninkara yaxaru, ir bege a son insu. Réunion tax ɲan, seren tax tel. Ouagadou Djida engouement be gaje, i gir fierté ngir Soninkara, bari su gir, giri haju di habi war, i gir ɲagare, parce que gir war kutu, xam kutu ku gir mi ɲi moxo, i gir kof moxo be ti, ah, alhamdulillah, xeeri ɲan, watel be kof. Donc, jank sere be gaje buli, i kof, kengen xo Idriss Diabira, a di a sankatiya, a di gotowa, donc a di haqilu ya foyi. Et vraiment, ken jikiran xose, mi sexe ga nafan. Kun coro xa, o yi origine nuntu, o ti ga kafini noxumbe, pour te dire que fiso ke, a daga ba instant yogo, a ɲa problème de personne. Ɲana kane, n famille ɲana yere, relation nu ɲana yere. Ke ɲan daga ti fiso ke. A ma ɲa su Soninkara su golle. Wagari côté finance ke, nke gere ke, nga tawe kebe réunion ke. I gara ko, quand ils avaient dit fixer les cotisations, ke ɲanda soxiye ke ri tindi naxa. Nti da sadi bilanga tini ndema. Ani ɲina anga tu kebe gan kitte nga fina. On a budgétisé. Wo budgétisandi, o tu combien festival ke ga revenir o nay. Anke Idrissa, si tu organises chaque année, chaque année, anda ɲa anke ngan compétition de football nun dabarini entre les villages. Mais ke nga festival kente supporter ne. Et il a budgétisé rien que pour ça à hauteur de 5 millions et quelques. Nta da il faut adna bugu budget ke parce que festival budget feti ke. Wonto dungene. A ti nda no, i na rona ya, il va l'incorporer. La en ko soxiye njoppe no ɲa in kira naxa. Cotisation nu li, nta da no, sadi bilanga cotisation, anga tini i na ndema. Won daga katta président, il y a un bureau. Wagana daga katta yi, a gana kebe kinoye. Si c'est suffisant, wagara tu, c'est bon. A ga ma baga, wana katu tele katta axinu nga, on demande le soutien. Bureau nco wa taxunu. Président demande sere hamintay. C'est lui qui gère. An xa da soru ɲa choisir, il y a un bureau. Donc, a gara dabari, en ke le lendemain, j'ai donné ma démission. Bon, ku be ne geni xibaarun kanan ke, yanan xawo xirindini nanti xali, comme i da golle ɲa xali foyi. Donc, i gana gollen xali foyi, a daga également, golle ngana ɲeme, donc on a bilan présenté. Ana xaw kunduɲa dans les normes, quoi. Mais toujours est-il que, à un moment donné, bon, o da le trinqué, o trinqué, o trinqué, bon, humpe, hampe, comme on dit, comme on veut, parce que fiso dangero wasana presque un an et quelques. Donc, bientôt, donc, 2 ans, parce que ce qui est signé en 2020, c'est la Gambie qui va recevoir. Donc, d'ici là, o gom kutu bilan bagandini. Donc, na koy kube ni gero mandaté kengen, donc, Soninko kube ni ga Sénégal yere. Donc, parce qu'on te fait ça. On te fait ci, on te fait ci, on te fungi tuwaxu. C'est juste une question donc de confiance. Donc, il y a accord, donc, nanti, xado baga, xadjungo dan kananko. Donc, voilà, golle pay, o to xama. On xawrin kati xa, avec humilité, ono bilan deberi, ona ti ke do ke fini ɲa kundwa. Xa sin xaxe kiyan bogu, ke do ke i royar noxwa, A konti ti ke ya, maxa ke yan toxo fade. Ken bire ke to, o su na taxu, o na valider, o na buka jama ŋa. On devait passer aussitôt après sur les perspectives. Parce que fiso ke ŋar ko moxo be, o ma organiser bito sikki bane. Mais o organiser, a na foire sar soni, Sénégal soninkon danŋani, fu be ga sere su ga ŋa duwa la noxo. A ɲa soro be ni ga dina noxo ɲa ba, soro be ni ga ladani noxo, soro be ni ga lemnaxu noxo, soro be ni ga yaxaraxu noxo. Sere su ga na ka duwa la noxo, nanti ke festival, a ga bogu, a ga ɲa Sénégal, a ri ke toxo Sénégal. Et ce que je regrette le plus, fu be ga xo festival international soninké, il y a pas l'implication des étudiants. Il y a pas une place qui a été donnée aux étudiants. Et heureusement, heureusement, je dis bien que j'ai sauvé l'honneur. Lors i ga panel be deberi, si c'est ce qui est donc, a su ga sefen. Bana ngir comme soninkara étudiant, ngi dak sef. Et ce jour-là, ça a ému le public. Festival ke anda soxiye ke riti de un, de deux, politique xarira noxo yugu, politique maɲayi, jabira ɲanderiti toujours. Donc, an ga na ri, an da soru ɲi yere, i do président ɲi dome, an ke nga ri, a li kafi. Mais xa ɲa bane, d'autant plus que xa daga noxunta xar bana. S'il dit que il a ses diplômes, a ra ke ɲa ko, a ti ke diplôme nu ɲani ma. Nta fotari ko. Mais Khalilou a été clair, nke xatana soninkara da. Nke ni soninke ɲayi, Alla di relation do président ɲa kundu ay. N xatana soninkara da. Xa sigi, xa benu ga xara xa sigi. Xa ga na sigi, nda xa na daga dome. Il a été clair. Kenke gajange ma xawa ɲana nonga. An ken nati keta, yaxaru be ga ni maremu, nda xa ga dome, xa ku xa ma xa daga do Khalilou. Ça peut pas continuer. Ken peti, ano, i no yaxaru duru wara, wana me retrouver. Nke a ken ga ni responsable nga moxo be, je suis plus responsable que lui. A ken jabira ke. Mais nke nta sikki noxu su yaxaru noxo, ngin position politique koyni. Non, non, Lina en tant que soninka yaxare, i sura ken cedana. Donc, il faut que kun casquette politique wana bagaya. Ken ɲa fagara division ke diti. Xoron duru xoto, o ma xam xumeya. Xoron duru xoto, on kafi talla. O na ngol ɲa talla. Ke ando kurondi. O ma ro ti politique, o ma ro ti foftana. O ri ti soninkara ya. O ma ro ti politique. Nke gola moy fende nga ro no ka fake kota, mais ma ro ti politique. An mugu de, o ri ti soninkara ya. O to na soninkara debari. O de, xa be ni ga ni xirsu, lemunu nga xirsu nga na xay. Xirsu ɲa na xay ba xaya xarangun to gani. Sere be xarangu tengana, a ɲa na xirse. O da xa batu, xoro ma xa muxume. Politique ma ɲo ku xalle no. C'est la semaine nationale, c'est la langue. Xanne ke ya no ku priorité. A maxa saw. Ken di ma ke ɲa. O fanxene xanne ke ya da. Fofo mo ɲo naxa. A ga na ri, o do debe suntere, debe guman kante, o gantel de, o gate de, kompo xore suga, o na ragina xalisin kino, o no semaine ken daraja. O ga na daraja. Ha? O am sa so ga na wutu. O am faso xa kutu. Tous les objectifs qu'on s'était fixés. O ga ti, il faut na ke réussir, o susu engagé noxo ŋa. On avait des perspectives même pour Ouagadou Djira. Kuncu, malheureusement, festival ke ɲi mantinu xa ngari xenxe pingu ɲaro suya. C'est-à-dire, on n'était plus présent. Axa, c'était occasion a ɲi, o ga xaw profiter ne, o ga fo gebe gebe changer soninkara yar noxu. Parce que festival ke objectif fanan ke ɲa. Fini yogoni, o ɲi de o na kun renforcer ya soninkara noxo ŋa, o na tallan cigi kama, o na soninka ko na tallan koy soro ŋa. Février 2020, o ti na fonsanari. Mais jusqu'à présent, Dakar soninkon, Sénégal soninkon, o lay tino fofo de ber xarsa, ga koyno nanto fay tangan kat festival yoga, o raqu durun tel, il faut do proposition ni andan kat Gambin ko, nan Sénégal di kiya de beri, xaxa, il faut xaxa ndangi keno, xanan tan keno quoi. Logique xagan kebe, comme soninko ko moxo be. Har mere manga mula, soron nan ka wang, wala soron na nete da batenga. Il faut qu'on na jiran xuli sere saga la quoi. C'est très important. Parce que aujourd'hui, o gom bilan de beri, donc nan kota koyini soninko, c'est parce que quelque part, il y a donc des choses qui ne disent pas donc leur nom, qui sont là-bas. Ou peut-être que, donc, fini ɲangi, peut-être aujourd'hui, tu vois, donc, intumula, tu vois, que ces choses-là donc soient portées à la connaissance, tu vois, donc du public. Et à mon avis, on xaw nan kine ba yere quoi. An tuma xa buren. Ça, moi, je vais le dire. Et il le sait. Soninkara le sait. Soninkara mu ma yi kentu. A su yi kentu. Ouagadou Djida ntey de. Idriss Jabiri Djida ne. Ouagadou Djida, ça n'existe pas. C'est Idrissa Jabira Djida. E ken Djida, a da nafa. A di base politique n kere, a di mouvance politique n kere, grantin fofo su, a ni base ndo ken Soninkara, a ni base ndo ke Ouagadou Djida. Xibare ke, fiso ke ɲa, ta. A ra su xenpen du, a ra su ro du. An président commission d'organisation, an président commission communication, an président commission restauration, an président a su, a su. Président ban fo fet association. Même an ga na association su texte ni pay, i sertini, i tere kaytini nga ngani fay. Kubeni ga kane, i gam sige, i gam sigi gan xaw sikki moxo be. Ay a semben jama maxa, i na i war killen. Donc, ken ŋa ay association semben. Président ke ge mu jaman xir nan ton taxo masala ku kamma, on cigido Wagadu jinan xibaru, festival ngo organiser no, xodo ku objectif ni angiri, odo ku perspective ni angiri. A ga ma deberi, o kun xaw gilli, o na jofe, o na ti ke, i responsabilité kino ke kamma, on xaw si ke kamma. Jama lay munguno xa, mais a ken en tant que responsabilité ni gari confier, a xa la ni tintono ya. Donc, o festival ndangi a dalla, o taxu fone, mais il est temps, o ngir ke tango, o na fo, o na fini koy, mais on a avancé, quoi. Je crois Soninkara suwan xaw gagner ke noxo ŋa, mais bon, malheureusement, fini nda kundwa. Le Soninké, o ano, a jamane mbula dinanta suwa. Les plus patriotes du monde, c'est le Soninké. Mais o toxo kene manenke, ke ano problème. O gari nke ke wono sude. On ta la me wala. O xa o ke ke mata o raga abur xana kota. Idriss Diabira, il a trahi la pensée des Soninké. Il a trahi Soninkara. Ar Soninkara jamba, honnêtement parlant. Idriss Diabira, ar Soninkara jamba. Nga Soninké, Soninkara ne xirsunya, e xilundi namu, ar xilundo namu jamba. Donc, je pense que xibare ke, a ga ɲa moxo me, wor wor yagu ɲan, yagu bo xor, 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 xore. A ɲa o danga jangulango de, mais a ga ɲeme noxu be, a xa xaso. Golle ke dal, o di dangindi jamundi tan, o ro ti bismillah, bogu ti alhamdulillah, xa sapa ete réussite.